Terawih cepet amat ya? Enak. Ya, cepet. Imamnya mantep itu. Paham. Bang, Mana tong? Ini nih. Bro, hah? RT kira-kira ada di rumah nggak? RT. Iya. Coba ya, telong. Itu apa? Minta surat pengantar. Buat apaan? SKCK buat kerjaan baru gua. Mau kerja lagi? Iyalah, masa udah lama gua nganggur aja. Ya udah tuh, coba ya. Lu kemana? Mau balik lah, mau ngapain? Gua ke rumah RT dulu nih. Ya udah dah, coba lihat tuh ada kali. Ya. Tuh, mudah-mudahan ini RT ada di depan, dia mah tahu sendiri susah banget dicarinya dia mah. Masa dia masih sore. Coba. Assalamualaikum. Teh. RT. Salah. Apa tuh? Kita teh, hitam. Oh, itu. Passwordnya. Ya, kayak ada TV-TV. Kopi luwak teh. Nggak doyan, yang lain coba. Kopi hitam teh. Oke. Lo, ada apa? Lagi tidur teh. Agak rebahan doang gua. Ini teh mau minta surat pengantar. Saya mau kawin emang? Kawin. Hah? Buat bikin SKCK teh. Aduh, urusan negara ini. Gua saling dulu ya. Lu duduk aja dulu. Lu, yaudah. Emang kalau urusan gini mah urusan gua. Bener lu kagak salah lu yang kemarin lu. Teh. Nggak salah teh. Itu. Apaan? Itu. Aduh. Lu buset. Ah, lu dulu ya. Lu pakai celana gua. Nih, baru salah. Lu ada apa itu ngomong kemarin? Ini teh mau minta surat pengantar. Mana? Surat Kepolisian. Ya. SKCK. Oh, kayaknya keluaran baik itu namanya. SKCK teh. Iya, dulu mah kelakuan baik. Itu terserah. Bisa nggak teh? Ah, gue sih tergantung lu baik apa kagak. Ini malam. Maksudnya apa ya gimana teh? Ah, udah kita jong-jong dulu ngobrol sini dulu. Iya. Enak teh kalau. Kalau ada yang hitam-hitam enak. Hitam apaan sih? Kagak paham aja lu. Oh yaudah. Teh tungguin teh sini ya. Kita ke warung dulu. Warung bener nih. Iya, tungguin sini. Iya. Oh, jangan lama-lama. Enggak, Kagak pulas gua lu. warung depan doang. Oke. Oh, RT bisa aja dia. Du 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 du. Ada maunya aja. Ya. Senjatanya udah dapet. Ini teh. Ada. Tuh. Ah. Udah seduh? Ya, kan kita nyeduh. Ya tuh masa mau ngulek-lek itu kopi. Ya udah Udah seduh dalam. Ada polu dalam loh. Kita nih. Iya. Beli juga. Girang banget rumahnya teh. Ah. Kopi tuh, kita udah seduhin tuh teh. Iya, bagus. Udah tuh. Udah teh, kopi nih. Ya udah minum tuh melu. Ya halus. Ada nggak itu? Udah ngopi dulu. Udah halus kopi mah teh. Itu mulut ngapa itu? Celang apa aja? Asem. Ji, emang bisa minum cuka? Nah, biasanya ngopi kan ada yang Sih, kopi juga. Pokok. Gue mau nggak nyebut, lu yang nyebut. Udah hilang teh, kopi juga, rokok juga. Ya. Jadi kita beli rokok ini teh. Ya lu mau beres kagak urusan lu. Surat lu nih, ntar gua ceplok no. Nih. Benar nih. Kita beli rokok nih. Ya, tergantung lu baik kagak nih malam. Gila teh, banyak maunya ya. Tapi jangan lupa ntar dikasih tekanan itu. Udah beres. Tungguin dah. Mm-mm. Telepon dulu. Ya. Mau si RT sakit masih saudara. Bukan orang. RT. Udah. Wah. Kesel banget gua dah. Lu ngapa, Tem? Mencak-mencakan aja. Gua lagi keki. Keki sama siapa? RT. RT kamu ngapa Mau RT-nya? warung dulu dah. Mau mana dia kesel banget si RT ini. Parah banget RT. Beliin. Masih juga. Masih aja nggak dikasih. Nih udah. Apa? Dah. Iyalah masih sore warung masih buka. Udah tuh. Atuh lu ngerokok dulu. Lu kan sekarang gua bikinin nih. Iya, apa besok kita pakai buat itu lama kerja. Yaudah dah. Nih, kata dokter nggak boleh ngerokok dulu. Nih. Masa kesehatan. Kena angin malam. Gua bawa dulu dalam ya. Karena habis tempel. Ya. Jangan lupa diteken itu. Iya, teken ntar. Ya udah. Tunggu dulu mari ya. Ya, Dulu. jangan lama-lama. Kopi dulu. Dingin udah kopi ini. Enggak. Tuh udah mojak majik aja ini. Tadi. Nggak boleh ngerokok. Iya, udah. Nah, kantongin. Bener ya RT ya. Coba ini. Kalau kagak jadi mah bangetan. Cepetan teh. Ya, amat ya si RT ya. Nah, timbang ngambil tekenan doang juga. Aduh. Malam ini. Ngobrol dulu lah. Berapa ini ya? Mata lo pada ngantuk bener ini dah. Aduh. Berarti berapa? Udah lumayan ya. Jang. Jang, Ya, apa Tom? mau kayak apa ini, Jang? Subuh. Lah subuh. Jang lihat RT. Lah, emang lu nggak tahu? Tuh, lihat tuh pintu. Lah. Ya Allah. RT pulang kampung. Aduh. Aduh. Aduh, duit habis buat beli kopi sama rokok, tekenan kagak dapet. Aduh. Cang, apa Cang kagak ngomong-ngomong sih, Cang? Kagak jadi kerja kita ini besok ini aduh.